Dut. Lalu. Aduh. Engkén né kabaré? Adi. Amu né ané nang. Kéné nang. Tumbén mengeleb né, engkén né gitu. Kalau iraga kang sing ngaé video nang, Nanang tingalin ba di video, di video tetep Nanang maan waktu tuh. Jani raga mai acepane ajak Nanang tuh ngaé video. Pang adi raga upload nang, kalau ti besi tang upload video di Facebook. Ngaé video. Video apa mang kai? Kéné nang. Jani kan cari sosial media dén, modelé istilahné raga coba mengedukasi ke masyarakat. Apa digaé pang masyarakat itu pang demen nang. Kéné, Dut. Yén raga ngaé video tuh harus apa? Harus mengikuti masih apa ané tren-tren ané di media sosial gitu. Jani kan di media sosial liu nak itu ngaé status. Oh, perintis bukan pewaris gitu. Jani tuh bahas gitu. Yén masalah itu kan be amun tuané nang. Yén pewaris tuh otomatis be ngelah warisan, ada pe ngidang beli mobil, ngidang beli umah, jalan-jalan. Yén perintis, jelas-jelas be ia merintis uling nol, ngéné nemu tabia sampai gedé tabiané ada pe mal, ngidang jalan-jalan gitu. Maksudé kéné nang. Masyarakat tuh apang, istilahnya apang mabalih video iraga tuh pang mengedukasi, pang demen ya gitu, pang ngelah ya, wih, cocok nih, otomatis like liu manang. Komentar liu gitu nang. Maksudnya pang lebih detail gitulah. Artinya pang iraga, video raga tuh bisa mengedukasi untuk ané mabalih gitu. Tahu, istilahnya pang penontonnya pang FYP apa adané itu gitu. FYP. Tahu. Ané gitu maksudnya nang. Engkén carané nang. Engkén carané tuh pang liu nak mabalih gitu. Oh, kéné, Dut. Iraga memang ngaé video tuh apang edukasi misi. Nah, lucu-lucu bedé apang misi misi pang naun yang balih. Nah, jani kan edukasi nih. Oh. Yén di gumi ini nak onyang sekalian pewaris, Dut, sing ada nih sing pewaris. Oh, cuman be sing ada sing ané perintis bukan pewaris, onya pewaris. Oh, cuman bedané, oh, yén iraga ngwarisang tanah, mobil, umah, pipis gitu. Akejep anggoné ya panak-panaké wah. Oh, ini jog bagian mati méméné. Oh, pura-pura bu menangis. Oh, nyén ujung-ujungné jog ke notaris bu. Oh, sur ke notaris ngadep pewaris. Oh, masang be status di Facebook, oh, perintis bukan pewaris gitu. Gitu. Jadi yén iraga nyidang pipis, umah, tanah tuh dadi nak patut warisang nyén men bang raga mati sih tuh. Nah, jadi yén nyidang kayang ilmuné warisang. Pengalaman warisang ajak panaké, ajén magaé uling cerik, ajén ilmuné. Apang nawang ia pait pakeh, apang nawang engkén asané mancang ada warisan, engkén prosesné gitu. Tuh ajain, oh, yén betul tawang ajak panaké makelo bangun. Oh, biarlah tanah asal ilmuné nu nyidang lakar beli tanah gitu, Dut. Oh, lamun gitu, video gitu begaéna. Video gitu gaé. Nah, artinya misi lah video raga gitu. Sing sekedar kelejang-kelejing kan gini. Oh, biarpun sing PPP apa PPP, yang penting artinya ada manfaatnya untuk ané mabalih gitu. Oh, gitu. Berarti sekelas video gitu begaéna. Video gitu punya. Tapi kéné nah. Video ini deh bangun nah. Nini. Au. Oh. Video nini bangun samping tuh iraga besanja misalnya tuh. Pang mana pengarit ngeleb sanja kunané pang ada lah sampi ini pang amah gitu nang. Sing bada amah sampi ini. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Video nini bangun. Bung video dulu. Bung, bu, maksudnya waktu kalah tuh. Video nini bangun, ané busan tuh, perintis tuh. Asalnya cocok asalnya nang pemasukan Nanang itu. Nah, nah, nah. Sing ngopi lu, sing ngopi. Eh, sing, sing. Oh. Nah, nah, sama kita kar kali nah, nah. Nah, nah. Ngarit dong. Nah, nah. Nang ada. Nah, nah, makasih nang. Nah, nah.